Shalom. Selamat hari Minggu matu sude ruas namandohoti parpunguan parminggota sadarion. Nang songoni ruas namandohoti live streaming di Bagastabe. Di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna sebelum tamulai ibadah Minggu sadarion tapahohoma dirita martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 125 ayat sada 1 ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita, sian haholongon ni roha ni debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauleate hudok hami, ala dipabisarho tuhami, barita nauli, nama nodangi rohanami. Ai alani i ubain hutadahami ho, dohot lomo ni roham. Dipangi do rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami, saleleng dingoluon. Jalan naing martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami, marhite-hite todim, jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamu mapatik mi debata di minggu sadarion ima nadienet sian Joshua 24 ayat 20 tolu. Ope paholang hamu ma debata sileban akan na di tonga-tonga munai jala pauduk hamu rohamu natu Jahoba debatani Israel. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Adopani debata tatopo timado sata nagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung napungu dohami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagodangido sai asima roham midas sandok bangso nami sesama dosa nami saluhutna sai sungguh lima rohanami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami. Amin.
Tabege mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesa ani dosata. Songonot do hata ni Jahoba. Unang ho mabiar ai au do nasilulu hokko nunga pola hujou goarmu au napunaho. Hasanga poma di debata na digijang. Amen.
dohani debata, turpuk epistel di minggu tasadarion, tarsurat di 2 Korin 10 tolu, ayat 5 sahatu ayat 10 tolu. Ujuni hamu madirimuna, manang nadi bagasan haporseaon hamu, sulikit hamu madirimuna, naso ditadda hamu do dirimuna, paboa naung Yesus Kristus di bagasan hamu, ai ia soi sandok naso tau do hamu. Alai martangi yang dohami tu debata, asau nang diulahamu, agia aha naroa, ndada asahami idaon natau, naing hamu mangulahon nadenggan, dipangi do rohanami, nang pesongon naso tau hami idaon. Ailas do rohanami, hamu margogo, nang pegale hami, lausod do tangyang nami, naing gabe togu rohamuna. Ope alat akadongan, sailas marohamuna, sai olo mahamu patoguon jala apoan, sadama pikiran muna, radoti hamu madamei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot parsauran ni tondi parbadia mahamu saluhutna. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Kor Naomi.
Tahati dakon ma hapor seaut tai, songona hinati dakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion, rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, naga pekabian si Antoni parbadia, andorang sohabukuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, namate tarpaja lo ibana di hau pinar silang, natu atu banuatu dunditanu, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik ke surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah amanai. Disi maibana pai mamulak soko tutamaon, manguhungi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesa ni dosa, dohot dia kaina mandok, mulak mangulu soko daging ni halak na mate, dohot dia hamaluan nasora sudah.
Amin. Cor Paradiso.
Shalom. Selamat mengikuti ibadah Matuhita Saluhutna. A. Titing Maragam HKBP Harapan Jaya. Sada Goar Minggu. Goar ni Minggu Sadarion Ima Minggu Walu Dung Trinitatis. Dohot topik Minggu. Pandonganion dohot pangaramotion ni debata. 2. Rapot Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Di hari Minggu tanggal 30 Juli 2020 pukul 12 WIB. Dung sidung parmingguon Arian dipatupah huriata do rapot huria laho manotopon anggaran dohot program kerja tahun 2024. Tataknyakon ma asaboy mardalan denggan ulaoni laho manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2024 hombartu lomoni rohani debata jalatu hamajuon ni huriata. Tolu dakdana nasorang. Na di hari Senin tanggal 24 Juli 2020 tolu di basa-basahon tuhatta do sada dakdana bawa di keluarga Amata Jupiter Opusunggu Inata Nesnini Boru Manurung Sian Huta Jalan Sili Tolu nomor 26 wilayah Jetun. Hipasdo dadanaki suangsongoni nang natorasna. Tatangyakon ma dadanaki asasi buru magodang jala na makabiari tu debata. 4. Ruas napida. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 30 Juli 2020 tolu keluarga ni Vera Lestari Boru Simangucong Sian Huta Kafling Rawabugel nomor 24 RT 0 Sia RW 25 wilayah Jetun. Pidatu Gereja Katolik Kalvari Lubang Buaya, Jakarta. Tatangyakon manasida asagabe ruasna burju di Huriai. 5. Sumbangan sarana dalan dan parkir. Parhalado dohot ruas pasahat mauliate tupunguan kor ama Huria di Haradehon nasida papungu tupak tu sarana parkir dohot dalan. 5. Sada sian intern ni kor ama Huria 20 juta rupiah. 2. Sian kunjungan tu HKBP Jatinegara 25 juta rupiah. Punguma 45 juta rupiah. Rap mahita papungu dana tu biaya sarana parkir dohot dalan tu hatta mana manggoihon hita. Onom panitia sarana dalan dohot parkir. Di Parmingguon Sadarion dung sidung titing sarana parkir dohot dalan pasahat laporan dohot sosialisasi. 7. Kegiatan naposo bulung HKBP Harapan Jaya. Di Patupado pertandingan futsal antar gereja Jala Naposo Huriata mandapot juara 2 sai anggiat ma lamtu dengganna parsaoran ni Naposo Bulukta. 8. Rekening baru HKBP Harapan Jaya. Nunga dibahen rekening naim baru di Huriata
Ima nomor rekening Bank BRI 0423 sada 00 sada tolu sada 565 atas nama HKBP Harapan Jaya. Songon pengganti ni rekening nalama Mamuka Sadarion Minggu Boy beta pake rekening naim baruon jala rekening nalama naing ditutup. Sia pelean bulanan nang tahunan dohot diakoni sosial. Marhite titingon disosohon ma tuganup ruas nang parhalado ni huriata radema asa pasahaton sian yasni roha pelean bulanan manang taon dohot diakoni sosial ni huriata peleani boy di pasahat marhite transfer tu rekening HKBP Harapan Jaya manang tu suntua wilayah manang tu sekretariat huria atau bendahara huria sai di pasu-pasu Tuhan ma saluhut parngoluota. Pertangyangan wilayah Selasa tanggal 1 Agustus 2020 tolu masuk pukul 20 WIB. Wilayah Jerusalem naman jabui keluarga Esibuea Boru Siregar. Alamat Kafling Harapan Jaya 2 nomor 30 sada. Wilayah Kanaan nama jabui T Napitupulu Boru Pangaribuan. Komplek Jati Unggul Blok A 17 nomor 15. Wilayah Galilea nama jabui F Hutajulu Boru Silaen. Jalan Taruna Sada nomor 8 RT 06 RW 06 Perwira Kaliabang Tengah. Wilayah Judea nama jabui Nyonya Hutagalung Boru Huta Barat di Aula Gereja. Wilayah Sion nama jabui keluarga K Simanungkalit Boru Simanjuntak. Kafling Harapan Kita Jalan Perkutut Tolu nomor 14. Rabu tanggal 2 Agustus 2020 tolu wilayah Bethlehem nama jabui H Siahaan Boru Sitohang di Aula Gereja. Wilayah Hermon nama jabui A Pangaribuan Boru Marpaung Perumahan Bintang Metropol Blok B Sada nomor 50. Wilayah Jetun nama jabui H Sitorus Boru Lumbantoruan di gereja. Di wilayah Efrata nama jabui Situa F Aruan Boru Hutapea Rawa Pasung. Di wilayah Nasaret nama jabui R Sitorus Boru Sianipar di gereja. Pangidoma tuganup ruas namandohoti partangyangan asa mamboan Bibel dohot buku ede dang di parade B kertas acara songon na somal. B statistik dohot hatani debata na ditotuhon HKBP di mingguon boy tajaha di titing. C ulang tahun torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguon torop na 25 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat menyambut ulang tahun. Hata ni debata namandok di opat Musa onom ayat 24 sahat ayat 20 onom.
Sai di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Di pasodakon Jahoba ma bohina tuho, jala asi rohana midaho. Di dopakon Jahoba ma bohina tuho, jala di parsaorhon ma damena tu tondim. D. Parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon, boima tajaha di titing. Saldo kas ni huriata per tanggal 30 Juli 2020 tolu. Huria dohot diakoni godangna 57 juta 635.167 rupiah. Pembangunan nang perawatan 16 juta 514.120 rupiah. Transitoria 6 juta 25.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 40 juta 176.200 rupiah. Tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriata songonima titing namasa di huriata sabagasan na saminggon. Tuhatta ma nama masu-masu. Shalom. Na hupar sangapi kami inang bibel fro. Na hupar sangapi kami sudi parhaladu ni huriata HKBP Harapan Jaya. Do na hormati kami sudi ruas ni HKBP Harapan Jaya. Di so jongjok kami siap panitia pengadaan sarana parkir. Na pabuahon perkembangan proses pengadaan sarana jalan dan parkir. Na perjolo hupasat kami adalah perihal legalitas. Di son nunga terjadi pemecahan sertifikat atas nama ahli waris daripada pemilik tanah. Di son ngadong sertifikatna jala disope ngadong tong perikatan jual belina tu salah satu ruas ni huriata Ritar Sijabat. Disotong ngata baitong perjanjian pengikatan jual beli seluas lahan yang kita pergunakan. Luas lahan na jual beli saya sumarekon tu ruasta luas nei 812 meter. Luas lahan na pergunahon 570 meter. Di son nga di baik kami sudah perikatan nga tanda tangan sudah amang padita nga tanda tinggal saksi-saksi anu mendatangan. Intina secara legalitas sudah tidak menjadi masalah. Proses peralihan sertifikat lama ke sertifikat atas nama Jitar itu dalam proses. Tapi kita sudah melakukan pengikatan jual beli antara Ritar dengan Huria HKBP Harapan Jaya. Di son ditampilok kami do secara garis besar perkembangan pengadaan dana ni huriata. Next. Di son adong do secara terperinci harga lahan dan jual dan luas lahan. Next. Di son hasil rekap sian bendahara Huria dana na masuk sian ruas ni HKBP Harapan Jaya dohot sian handai tolan dongan ruas HKBP Harapan Jaya suang songoni sian poti parasian adongna jumlah siap 50 juta 140 juta sian pargodungan donatur luar 82 juta 230.500 rupiah. Wilayah Bethlehem
81 juta 310 juta rupiah. Wilayah Efrata 25 juta 115.555 rupiah. Wilayah Galilea 172 juta 115 juta. Wilayah Hermon 70 juta 110 ribu rupiah. Wilayah Jerusalem 110 juta 610 ribu 610 rupiah. Wilayah Judea 57 juta 600 ribu rupiah. Wilayah Kanan 70 juta 810 ribu rupiah. Wilayah Jetun 51 juta 100 ribu rupiah. Wilayah Sion 24 juta 810 ribu rupiah. Wilayah Nazaret 42 juta 750 ribu rupiah. Korama Huria 20 juta. Guru sekolah minggu 4 juta 630 ribu rupiah. Seksi Paropuan 10 juta 176 ribu rupiah. Kunjungan Korama Tua KBP Jatinegara 25 juta rupiah. Sian NN 2 juta 400 ribu rupiah. Sian Korama Huria HKBP Jatinegara 1 juta 750 ribu rupiah. Penguma sudi dana naung tahimpun naung tadapot untuk pengadaan jalan 1.021 juta 706 ribu rupiah 754 rupiah. Next. Dison adong do dana titipan sian ruas HKBP dana titipan. Sian keluarga Pakpahan boru 5 juta 200 juta rupiah. Sian NN 200 juta rupiah. Sian keluarga Situa Riu Siregar 110 juta 500 rupiah. Sian keluarga Situa M Situpul 100 juta. Sian keluarga Surya Panjaitan Dolok Seribu 50 juta. Sian keluarga Situa N Sitanggang 50 juta. Sian keluarga Rommel Boru Sitorus 50 juta. Sian keluarga Septon Sitorus 50 juta. Sian keluarga GM Huta Barat Boru Pajeta 25 juta rupiah. Keluarga Situa PL Siregar Simbolon 25 juta rupiah. Situa BF Napitupulu Boru Sembiring 25 juta rupiah. Keluarga D Silalahi Boru Girsang 25 juta rupiah. Keluarga Situa Hana Pitupulu Boru Sihan 20 juta rupiah. Keluarga Alex Manurung Boru Siregar 15 juta rupiah. Keluarga CH Simbolon Boru Sialoh 15 juta rupiah. Keluarga almarhum Situa Siagian Boru Tapu Bolon 10 juta rupiah. Keluarga F Siditonga Boru Tambun 5 juta rupiah. Keluarga Situa N Sijabat Hutapea 425 juta 250 juta rupiah. Keluarga Situa Sidabutar Boru Sihaan 10 juta nung ngadi Paulak. Keluarga Situa OT Hutauruk Boru Nenggola 25 juta nung ngadi Paulak. Keluarga Situa N Sitanggang 50 juta nung ngadi Paulak. Keterangan 425 juta sian amang Situa Sijabat ima kekurangan pembayaran. Pengeluaran naung tabayar. Pembayaran tanah ngata bayar 1,50 miliar. Pengembalian 25 juta rupiah nakaningan 10 pengembalian tu amang Sidabutar 10 juta, pengembalian tu amang Situasi Tanggang 50 juta. Naradedo hami majalo koreksi siar ruas molotuk pe adong nahurang lobi di data-data na adong. Alana di perwilayahi adong do dihami guarna. Minggu depan ditampilok kami do sudi sian perwilayah jumlah perwilayah do guar keluarga ditampilok kami do minggu depan di Mading. Jadi setiap minggu ikon kami update do. Jadi bersih hutang tatong sonari na perlu tatang jawabin 1.553 juta 750 ribu rupiah. Ima sigugota sudi molotuk pe adong nong dapota 1,21 miliar ima upaya tasudi ruas HKBP Harapan Jaya na mga rohana sudi moliata may pasatami tuhita ruas sudi HKBP Harapan Jaya. Alay na mangido mahita mari kita bergandeng tangan dengan sisa pembayaran 1,55 miliar tidak ada yang mustahil. Molotuk pe adong nahurang mana tahu alana ruas kan ipasaha do janji iman do donaturna
tu amang situa mana tahu adong nalipi naradiru hami paturehoni alai dinggamma ro tu hami panitia dohot tu amang situa masing-masing dang nai doko kami on ngalengkap ketepatan memang baru sedarion natwari di data hami sudion molotuk piadong nalipi naradiru hami majaloi songonima buah-buah siak kami panitia pembangunan sarana parkir dan jalan Moliate Horas.
bagasan las ni roha dohami ali di bata ro tu bagas joromon lau marsoba tu depanmu nabadiai mamuji pasangapon kuarmu dohot tu mangihon barita naulim di bagasan pason tong asi maroham neng begion nami masoaram lau mamakulingi hami gebe asi maroham dongani hami marhite tod di porpadia tangihon ma tangyang nami di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus oloi ma pangiduan nami Tuhan amin. Shalom madita manginang barita nauli nagabe turpuk jamita dihita ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis dibuat do sian buku sada Musa bidu 20 ayat 10 sahat rodi ayat 22 songonon ma didok disi alai borhat do anggo si Jakob sian berseba lau Tuharan jadi tol hasmai bana tus ada parbornginan gabe marborngin ibana disi ai nunga mate mataniari dungi dipabuat ma akabatu na di sini bahen halang uluna laus modom ibana disi dungi marnipi maibana di ida masa datangga na pinagohon tutano tol hasro di langit ia ujungna jadi ida ma saya marnaik mijur siani aka suru-suruan ni debata jong-jong digijangna anggo Jahoba jalanin nado audo Jahoba debatani opum si Abraham do debatani si Ishak ia tano pino doman mon lehonoku matuho dohot tu pino parmu jala subokon orbuk ni tano on sogot torop ni pinoparmu jala akararat mahamu tu hacudutan dohot tu habicaran dohot tu utara dohot tu dangsina jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tano on marhiti-hitiho di pinoparmi idama saidong anakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalakka jala tu gihonokku do ho mulak tu tano on aidang tadi konokku ho da jolo sahat hulehon nahu parbagai tuho dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi jadi didok ma inganan ni Jahoba do HP so pamoto aku jadi mabiar maibana ni nama nasokal situ tudo ingananon daktar bain soon bagas ni debata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sogot mandugut nai dibuat ma batu pinar halang ulunai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diusehon miak tugijangna dungi di bahem ma goarni inganani Betel manang marlapatan bagas ni debata lusdo goarni hutai ianggo nasai laut dungi marbaga-baga masih Jakob nin nama molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahu dalanion jala dilehot diau sagu-sagu si panganon dohot ulus si parulo conoton jalam marsonang-sonang au mulak ditogihon tu bagas ni damang sai Jahoba ma dipatakku jala batu nahu pajong-jongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sude nani lehonmu tuau par 10
kumai tuho ido sahatna. Radi jolon itu puk tahun nunga pitor taingot buasa terjadi trupukon. Ima dung di jalo si Jakob pasu-pasu sian amana si Ishak. Aturan naing tuhahana hiado si Esau. Alai ala di BG inana si Rebeka aha nahina tahun ni si Ishak tu si Esau gabe parjolo maibana lau patu pahon ala si Jakob dihuta doi marmahan alai anggo si Esau saikon lau doi bana merburu tu harangan. Jadi ditiki kesempatan nalau di nasi nuru ni si Ishak si Esau pitor direncanahon si Rebeka ma ahana nang si patu pauna asa gabe di si Jakob pasu-pasu nanaing pasahaton ni amana tibana direncanahon jala dilaksanahon ma hobar tu naung hinatahon ni si Ishak tu si Esau di pasahat si Jakob mai tu amana. Sahat matu ibana pasu-pasui. Alanong sahat pasu-pasui tu si Jakob gabe tubuh ma suguni roha di si Esau. Disakapi ibana ma neng dibunuh ma anggina. Ala di BG inana sakap ni hahanai gabe disuruh ma borhat si Jakob tu hutani tulangna ima tu haran jala ima turpukta di bagasan sadarion alani borhat mai bana lau menuju hutani tulangna si Laban ibotoni si Rebeka mardalan sasadasa di bagasan biar ni roha ai di bagasan halak na mangulahon ulaon na sudeng gaddo ibana sa sitong na alay memang nungas disakapi di batahian rencanai naik konsien ibana do haroroni si palua nagabi penerus majalo pasu-pasu alai naing dipahatop terjadi alanima gabe di bagasan biar may bana dinasinakapan ni hahanai gabe borhat may bana merdalan na macay daw na sawadong kendaraan songon saunari di patikya sonari adong pesawat adong mobil adong kareta adong motor taksong hidup situasi kondisi hati ay alay nekon mardalan tot doy bana mardalan pat doy bana sahat tuhutan itulangna sasadasa suadong namadongani ibana tatu si mama lo mardalan nguradoi lo jate apalagi molo ro las nyari molo romu se nagolap edeng boy di tolcon ibana perdalanan na macai biardo ibana di perdalanan ni ai lau may bana sian hutana maninggal hon natorasna tu huta ni tulang na nasohyado pe ibana lau tu si alai berusaha iko berjuang do ibana asa ikon mangolu ibana asa boy ibana mangulu jala ikon sianima muse buaton na nagabe par di hutana buru ni tulang nai ay nunga di podahon ibana manang di podahon si Ishak ya muse tu ibana naikon unang boru kanan dibuat gabe buru ni tulang nama dibuat ibana
Asana keningan dinabor hati ibana lau tuhu taharan di pardalanan ni ibana nungabot mataniari sudah sehari sudah arina tiur romana holom jalanunga loja pakilalana perlu maibana ikon beristirahat mangalap gogo muse asa adong muse kogona lau mardalan menuju si tujuan naung tinotuhon ni inana asa unang saut dibunuh pana diuluhun ibana dui lau patuluson sakap do tujuan ni inanain jala di sina kini ngadung borngin di pardalanan ni di nahulum nunga hulum ari maringan maibana di sada parbornginan di dok nakin disi jadi tolhas maibana di sada parborkinan gabe marborngin ibana disi ainunga mate mataniari dungi dipabuat maaka batu na di sini bahen halang ni uluna anggo di jabunahian ibana mangalap gogo manang modem badang gabe batu gabe halang ni uluna mungkin batal do molo songo di tanwai molo di jabunahian do pe rap do na torasna alayon gabe batu nama gabe di parhalang uluna nasongon gabe batal di ibana jala modum maibana dilanglangi di naswadong di simanang ise dahola di ibana anggo di situasi kondisi nasongoni mungkin kita mabiar do tea kamainang mungkin mabiar ibana pe mabiar do mungkin alai ala nong loja jala ikon mangalap gogo ibana ikon do ibana manaon hapor suhoni ikodo taonon na nangalii suadok salimut na ikodo taonon na naholomi ay sodong lapu listrik songonon holom maripotipot do jala dihalilingi akarampa alai nangpe songoni boy doy bana modom sinok jala boy sahat tu na marnipi ibana marnida dina adong sada tangga di paojak sian tanoi sahat rodi ujung ni langit sada tangga dungi dibereng ibana madi bagasan ni pinai ima marnakok tuat suruh-suruan ni debata marnakok tuat suruh-suruan ni debata jala di ujungna dibereng madisi debata Jahoba imana ni dopan ni si Jakob dina mangalap gugui ibana di parbornginani marnipi ibana di ida ibana ma disi sada tangga na di paojak siat tano sahat rodi ujung ni langit jadi di sima di ida ibana di bagasan ni pinai di papatar dipake debata marhiten nipi tu si Jakob di pataridaho debata marhite nipi tu si Jakob bahwa debata hadir madongani mangurupi ibana mamereng ibana nangpe di situasi kondisi nasongoni ibana di bagasan dia naso luput debata madongani ibana nangpe marsala ibana ale tetap do debata madongani mangurupi jala marnida songo dia situasi kondisi nanya dopan ni si Jakob hati hai alani do dipatuduhon debata dirina marhite nipi tu si Jakob jala buidu taida di
Bipil tay manang piga-piga hali rupani di patuduhon marhiti nipi ate. Tu si Joseph pe marhiti nipi do asa unang alang rohana membuat si Maria. Jala di sebagasan tupuk tope di patuduhon debata di papatar debata hadirion natusi Jakob di nama ngalap gogo ibana jala disi di bagasan nipinai debata marpadan tu ibana marpadan debata rap dot si Jakob didok di ayat 10 pak nakiningan di ayat 10 tolu di ujungna aitano na pinadoman mon lehonok kumatuho dohot tu pinoparmo omma padan jaji na pinasahan ni debata tu si Jakob dina modomi ibana di pasahat debata tu ibana tano na pinodoman nai inganan parbornginan nai inganan pangulonon nai di pasahat debata tu ibana dohot tu pinoparna jala didok komuse jaji manang baga-baga tu ibana di bagasan nipi jala sobokon orbuk ni tano on sogo torop ni pinoparmu sobokon orbuk molo tu si Abraham bidokon songon bitang na di langit dohot songon pasir na di topi ni laut ido padan tu si Abraham alai molo tu si Jakob di sonak kiningan di dok padan na pinasahan ni debata tu ibana ima ikon sobokon orbuk na di tanoon sogot torop ni pinoparmu jala ikon gabe rarat pinoparnai tu akaluat na asing di dok nak kiningan tu utara tu dangsina do tu habicaran jala di dok debatamu se dakkolan rarat rupani torop ni pinoparna di sude luat adong pinoparna di dok nak dison ima di hasudutan di habicaran dohot di utara dohot di dangsina sude diingani pinoparni si Jakob bahkan di dok musedisi daksai holan torop pinoparna alai di baga-baga hod debatado muse ikon pasu-pasuonna ikon pasu-pasuonna pinopar na pinasahat ni debata tu ibana jala inganan penunga di pasahat tu si Jakob naik kon pasahaton nai jala laus juduti muse baga-baga nai didok sai na dong anakku doho manang tu dia holau jala sai ramotakku doho jala togi honokku doho mulak muse tu hutam tu tano ni natorasmu namar pungu doho muse dohot keluargam ditiki halehetan ditiki naung tino tuhon ni debata naikon mulak doi bana muse tu hutana kompartu naung sinakapan ni rencanahon ni debata jala didok disi dang tadi konok kuho jala sahat sebelum sahat huleu tuho saluhut nahu jajihoni ikotok tong doho ramotaku ninnai bana di ayat 10 didok dungi tarsunggul masih Jakob sian namudumi jadi di dokma inganan ni Jehovah do HP nah wingannya asa dumar nipi nakini bana mangalap gogo disi di papatar debata hadirionna bahwa disi hadir di tonga-tonga ni si Jakob rapdo si Jakob mangaramoti ibana ima debata ni opuna si Abraham do si Ishak di papatar debata hadirionna di pata dahot debata hadirionna tu si Jakob
dinaso takas dope ditada ibana debata alai marhiteima nunga lam takas ditada debata di bagasan nguluna bahwa debatado mangaramoti ibana mangiring-iring ibana nangpe di bagasan biar ibana alani dung lam dibege boto dibewoto ibana bahwa inganan ni debata manang bagas ni debata nasok kaldo HP ingananon nabadia do HP ingananon dison hadir debata maringan adong ma hai baruon tarida di bagasan ngolu ni si Jakob takas ibana manada debata dung dipatari dahon debata dirina dung dipatadahon debata dirina tu si Jakob gabe adong sada perubahan di ngolu ni si Jakob dison gabe adong pengakuan adong panidangion di ibana dia ma panidangion sian si Jakob imanakin bah tano ni nahwingan yon inganan ni debata Jehovah do HP nahwingan yon jala didok nasokal do HP ingananon takas do ibana mangatusik kehadiran ni debata nagabe papatarhon hadirion ni debata tu ibana laos takas do ibana mangatusi di bagasan pardalanan ni nguluna dohot adong sada pengakuan di ibana dina diramoti di boto ibana bahwa debata disi hadir di tonga-tongana madongani dohot mangurupi ibana nang perupani di bagasan biar nang pe di bagasan ulang salaan ibana alai disima debata lau pai baruhon sikap perbuatan tingkah laku ni si Jakob asatung diingot ibana padan napi nasahat ni debata tu ibana naik konsian ibana do muse ima si palua Yesus Kristus pinoparna jala ima dung di hati dakon adong sada pengakuan dohot pangatusion di inganan nani inganan nai gabe sugot mai bana hehe dungi dibuat ma batu halang ni ulunai dungi dipajongjong disi jala las dibaen miak ido hasomalan molo dinasida songon sada persembahan dia dopani debata di bagas joro ni debata gabe dido ibana ma inganani betel nasai laun nai lus alai dung disi si Jakob mian dibaen ma partina daan jala dibaen ma goar ni inganani betel namar lapatan bagas ni debata disi maringanan debata berarti molo disi maringanan debata berarti joro ni debata inganan habadiau ni debata inganan parsobaon tu debata inganan lahu pasangapon goar ni debata ima dipatupa ibana asadang di halupahon boti songoni rupani na terjadi pada borngin nai alai di sido di akuhon ibana bahwa debata hadir madongani mangurupi matjaga dohot mangalehon janji badan tu ibana nanaing pasu-pasuon di debata ibana nunga dilehon tano nani inganan nai jala ikon gabe bangso nabulun manang torop pinoparna sahatu pigaluat diingani jala didok dakolani alai ikon pasu-pasuon ni debata dungi dipajongjong manakin disi partina daan songon sada ingan lahu parsobaon tu debata lau berkomunikasi rapdo debata pasahat pilihan natu debata jala dakolan janji di debata diingot ibana dakolan baga-baga ni debata diingot ibana
alai dung dirubah pikiran na dung takas dia tu si ibana kehadiran ni debata madongani mangurupi ibana dido ibana mamusi adong pangiduan na molo diurupi manang dilehok ko diau si panganon sagu-sagu doho paruloson manang parabiton dido ibana jala di pasu-pasu hoa daikon pasahatok kutuho di bagahon ibana tu debata naikon parsa puluon na sian pasu-pasu na pinasahat ni debata tu ibana ikon pasahaton nai muse tu debata nagabe songon persembahan ucapan syukur songot tadah hamoletionna di pasu-pasu naung jinalona sia debata asa dakolan neng majalo ibana ate dak songon laut mati ia si Jakob alai hiras dorohana mar si basa-basa mangalehon kembali pasahaton muse pelean persembahan tua dopan ni debata ai diakuhon ibana nadi ibanai imasia debata jala pasu-pasu ni debata on majaji jaji naung jina jihon manang na pinasahat ni si Jakob tu debata jala debata penunga marjaji tu ibana nunga marpadan asa dison nuaing boydo ibana mabiar hati hai alai di akhirna dung pajupang ibana dung di patadaho debata dirina tu ibana gabe goklas ni roha ibana gabe bersemangat be ibana lau manuju manorucon pardalanan natu hutan ditulang jalan nunga dipersiap dirina di hutan ditulangna naikon boy ibana sahat ramotan togu-toguon nangpe ikon lau manuju tu si tujuan ni rohana ikon berjuang ibana ikon mengadopi hamaolod do ibana ikon adong do diadopi ibana sada tantangan imai koloja ibana lau borhatu hutan ditulangna asadang murah lau mencapai sada tujuan ikon adong do perjuangan meraih satu tujuan ikon adong perjuangan jala molo boy ibana marhamonangan di perjuangan di pardalanan nai disima ibana gabe jupang lasni roa songon naung di parbaga-baga debata tu ibana asa sonari nunga sahat tu hita baga-baga napi nasahat ni debata ai nunga sahat tu hita haroron itu hata Tuhan Yesus Kristus lau manobus dohot makokop hita sia dosata nunga diselamat kita marhite asini rohani debata saunari ahamajat jita hamuakamang dung ditobus dung dipalua dung tajalo aka pasu-pasu ni debatas sian tuhita dung dileo debata pasu-pasu na tuhita ahamana songon gabe baga-bagat tamuse tu debata dinaung tajalo hina balga hina arga ni pasu-pasu ni debata naung tajalo marhite panubusion ni mudar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus naso terukur holong ni rohani debata lau panguluhon paluahu kita mangaramoti do pajamotok kita di bagasan pardalanan ni nguluta naing mahita songon si Jakob dung ditada debata dung dihaporsiai dung dipatadaho debata dirina dihaporsiai dungi diakui dungi di baga-bagahon ahan naung jinalona sia debata di baga-bagahon muse bernazar ibana naing pasahaton tu debata sonari nak kiningan nunga dijaha panitiata tarengot tu pardalanan ni dalan na nagabe fokus di hita nunga dihimbau nunga dipatorang nunga sude lengkap
Tungpe adong dope pemisahan antara siriter anon tu HKBP Harapan Jaya. Ahama nazarta hamu akamang dung asa boy tulus ranung ngatanik mati ati akamanginang nunga utabu hita mardala siani daripada sian dalan nasomal. Alani bernajar mahita songon si Jakupon. Dung taboto, dung dipatorang. Jalan rasa bagian ruas ni huria HKBP Harapan Jaya naung madokon molo hubereng surat nai ikon pitor pasahatokku siak kami siak keluarga nami ninna. Tapa tulus ma hata naung tapa kaluari. Hata baga-baga naung tabaga-bagahon. Marhite naung beres aka surat-surat. Tapa tulus ma asalam taba pasu-pasu dengan bahasa ni debata asalam marsangap guar ni debata marhite-hite panggul miton ning uluta padonganion ni debata dihita tungpe di bagasan tiki parukilon terjadi i dalatai alai di patuduho debatado gogo ni wasona di huriana HKBP Harapan Jaya 1 tikion boy tanikmati dangadong boy 2 hal ya temang kesempatan sahali do adong kesempatan jadi pos rohanami hiras marohata tapasahat mabaga-bagata tutuhani na molo tapatupai na tutuhani doi persembahata doi tutuhani songon tada ni parbueni hapor siota tu debata ima tapasahat ma dengan bahasa meragam do pasu-pasu ni debata tajalo dan berbeda-beda do dengan bahasa ni debata tajalo pasu-pasu ni debata tajalo ai molo marsahit tita ikon masuk oksigen tu hita ikon sedia bayarota alai sonari oksigen na luar biasa di pasah debata tu hita tanpa berbayar ya tanpa berbayar molo tahitu kitu konyak kamang pabaenan asini rohani debata tu kita dalam uduk serep mahita dia dopan di debata apalagi nunga di hokop pita marhite Yesus Kristus da ikon lam tuduk mahita lau memuji pasangapon guarni debata alani molo nunga tapasahat dengan bahasa ni debata tu hita nunga tajalo aka pasu-pasu ni debata tu hita molo didok di 5 Musa 17 ayat 10 ayat 17 didok disi ganuk tahe marguru tunatar lehon tanganna kobar tu pasu-pasu naung ni lehon ni Jahoba debata tuho ima molo mangaleon pasu-pasu manang tajalo naung pasu-pasu ni debata ikon pasahatot tama songon padan ni si Jakob dung di hilala ibana padonganion pangrupion di debata gabe di pasahat nang baga-bagana tu ibana gabe ibana pe adong sadat tindakan alus sian ibana ikon parsapuluokku pasahatokku sian pasu-pasu ni debata tong tabilangi ma tarenukom ma padonganio ni debata asini rohani debata nong tajalo jalalaus ido nang topik mingguta sadarion didok padonganion dohot pangaramotion ni debata tu si Jakob padonganion dohot pangaramotion ni debata tu hita di bagasan siat tau tu tahun 1 tikion balgado pasu-pasu ni debata tajalo alani tarehon ma lasti rohata ucapan syukur ta peleata martangiang mai tatotong tutuhani tasoba mai bana tapuji mai bana asalam tabba dengan basana dohot pasu-pasu na tu hita saina pasu-pasu na do halak na makabiari ibana saliling manguluding portibion amin ali Tuhan debata manami mauliate marohanami diho dia sini roham na mangalion kesempatan no dihami rohami Tuhan memuji pasangapun guar muda badie manangihon hatam dipaingot kodo tu kami sadarion
natakas do padonganion do pangurupionmu di pardalanan ning ulu nami naso heaho sirang siak kami argado hami Tuhan ditobuso marhite panubusion ni mudarnya nakmi mate humoko pami alani parbue ni hina arga ni pakokopome di hami nang tarida ma nang di bagasan panggul mito ni ngulu nami songon tanda ucapan syukur nami tuwa depanmu Tuhan. Saya ajari mahami makka molatehon nakadinggan di basam di bagasan perdalanan ni ngulu nami on. Asalam martaba-taba akau paspasum dope jalon nami tujuluan ni arion. Aisya kodo saluhut naharoroan ni pasu-pasu dohot las ni roha. Jala ikko paneam mahami Tuhan. Di hanguluan na pinaradim naung pinaradini Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani di perjuangan ning ulu nami Tuhan di Portibion dinabui masa parsahiton, masa parukilon, masa sitaonon, masa hamaolon di ekonomi papos rohanami unang luas hami mabiar guru di hodo saluhut tanoon hodo na mangalehon di hami alani papos jala patugu haporsion nami be marsi hohot mangului ho saliling mangulu hami di Portibion pasu-pasu ruas ni huriam napungu di bagasan sadarion naung tumangion hatam luas mahatamimian di bagasan rohanami ruas ni huriam nasuboi romar pungu mamuji pasangapo guarmu ala ni parsahiton sahileon madinasida hahipaso nali Tuhan homa na mangalehon silas ni roha tu nasida marhite hamalumon sian kaparsahiton nasida bi asa boy hami Tuhan rap mamuji pasangapo guarmu ruas ni huriam na di bagasan marlas ni roha ala naung tabba umur nasida say lampasu-pasu manasida toktong lau madok mau lihat itu tongali Tuhan di batama nami dina marudut anon ulau nami ima dina patupahon rapot huria mamikiri saluhut program kerja nanaing sepatupon nami di tahun 2024 nanaing ro pahiras rohanami leona kepamikirion di hami lau pahebakon pakobasion di tonga-tonga ni huriam asa marhite pakobasion ya keparhaladom lam marsangap kuarmu lam tugunang haporsian di salut ruasmu lam manadda hami di asi dohot di holong ni roham tong ho manajong-jong di tonga-tonga nami salutna ima pangiduan nami Tuhan say jaloma pangiduan nami di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus uloy ma pangiduan nami hompartulo muni roham amin. Maredem mahita los tapasahat mapilian napaduahon. Jesus,
nyakon mapeliat todopan di debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sileo-leo na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasat hami masih anani lehon mitu hami pelian nami tuho sai jalo may gabe wap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asau parhasia kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang nisi leho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihu tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaorhon madamena tuto ditabi. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya nama kobasi di minggu siang dohot tim musik song leader multimedia madok selamat hari minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu horas.